Et war déi zwieleften Editioun vum Out of the Crowd Festival an der Kufa. Dee gëtt vun The Schalltot Collective asbl organiséiert an heibäi handelt et sech ëm en Konscht an Indie-Musek Festival. D'Claire an d'Tanja ware bis an d'Kufa laanscht an hu sech och mat e puer Museker ënnerhalen. Si weisen iech hei e puer Andréck vun engem dach e bësse méi spezielle Festival. Mir waren um Out of the Crowd Festival, engem Indie Rock Festival an der Kufa an hunn eis d'Concerten an d'Stänn mol méi genee ugekuckt. Interviewt hu mir zwou Bands, Mermonte a Cyclorama. Moi c'est Régis, donc je fais de la guitare dans Mermonte. Bonjour, moi c'est Ghislain, je suis guitariste chanteur dans Mermonte. Mäin Numm ass Pit Reiland, ech si Batteur am Grupp Cyclorama. Ech sinn zanter 2009 an deem Grupp. Mir hunn en neien Album erausbruecht an dee spille mer elo op de Concerten. Wouraus zéit Där Är Inspiratioun? La musique minimaliste des années 70, Steve Reich, Terry Riley, ou la musique pop des années 60 comme les Beatles, les Beach Boys, ou maintenant il y a genre Sufjan Stevens ou Efterklang qu'on aime beaucoup. Wéi géingt Dir Äre Museksstil beschreiwen? On joue de la musique inspirée des années en fait c'est psychédélique avec des influences rock, new wave et aussi électronique. À la base, Cyclorama c'était un projet électronique et j'y ai intégré des guitares au fur et à mesure. En fait, tout est composé avec un laptop et on intègre après la batterie qui est jouée sur le laptop. Kënnt Dir eis eng Kéier kuerz de Prinzip vun Ärem Stand erklären? Rotfood ist ein Kollektivbetrieb, den wir vor drei Jahren gegründet haben. Wir machen Catering auf Festivals, auf Straßenfesten, auf Partys. Ja, das Besondere ist, dass keine tierischen Produkte drin vorkommen. Ech kachen, ech maache vegetaresch an veganesch Produiten, frësch, lokal an am léifste bio. Eise Stand heescht Partymagnet a mir sinn iwwerall do wou Party ass, Concerten, Festivallen. A mir sinn do fir de Leit Informatiounen ze ginn iwwer Drogen, haart Musek a Sex, fir de Risiko ze minimiséiere beim Party maachen. Mir hunn ëmmer een, deen ass hei um Stand, mindestens bis zwee, a soss trëppele mer ëmmer hei duerch d'Géigend a mir interviewen d'Leit, well mir hunn ëmmer en anonyme Questionnaire dobäi, deen eis als Statistik déngt. Wéi sidd Dir op déi Iddi komm e Stand mat veganem Iessen opzeman? Ech si selwer Vegetarier säit 5 Joer an lescht Joer hunn ech mech dann lancéiert fir mäi Business opzemaachen, also mäi Catering op Festivalle bei Privatleit an op Événements publics. Wéi kënnt Äert Iessen da bei de Leit un? De Fait, dass dass een Gnocchie fënnt mat Trüffelen op engem Festival, d'Leit d'Leit sinn dat guer net gewinnt. An voilà, de Feedback ass, d'Leit komme gelaf um Stand fir ze soen, ass et hei wou een Gnocchie mat Trüffele kritt? Well déi traditionell Fritten mat Zoossiss, ech mengen, déi meeschte Leit wëllen dat neméi iessen op engem Festival. Wat mécht dëse Festival besonnesch fir Iech? Für uns ist alles hier recht besonders. Also der ganze Musikgeschmack ist ähm, etwas völlig anderes als die Festivals, die wir bei uns machen. Also es ist mehr, wir hatten einen starken französischen Einschlag, ähm, was ich sehr erfrischend und ähm, sehenswert, hörenswert finde. Eenzegaarteg Musek déi gespillt gëtt. Also et ass e Mix vu Bands déi net vill Leit lauschteren. Ech mengen Kufa ass einfach super Concertssall, wann net esouguer de beschten aus dem ganze Land. An zemools ech mengen et wär keen keng Plaz wou déi wou deen heite Festival besser funktionéiere géif wéi hei. Oh bah pour le moment ça a l'air super, enfin on connaît bien les les gars de l'organisation, on les connaît depuis un certain moment, puis ça faisait ça fait plaisir, on connaît ce festival depuis un certain moment et on est très content d'être là aujourd'hui quoi. Ech mengen dass haaptsächlech de Festival mécht aus dass et sou vill Bands do sinn, zum Beispill elo grad déi Band déi gespillt huet, wéi heescht se, Mermonte, ni eppes vun deenen héieren an et ass einfach super Festival fir nei Saache kennenzeléieren. Wat ech wierklech cool fannen ass de veganen Stand mat all deem gudden Iessen an et leeft och ëmmer gutt Musek. Also 2010 zum ersten Mal hier gewesen, weil ich über Last FM halt so informiert wurde, was hier in Luxemburg an Bands geht und an Festivals. Und deswegen bin ich seit 2010 hier, weil es einfach schön, klein, es sind nicht so viele Leute und ähm, ja, es ist einfach das, das Feeling ist einfach super chillig. Ech kommen schon säit e puer Joren heihinner, halt kennt ee Bands an et entdeckt een ëmmer eppes Neies an dowéinter lount sech all Kéiers fir erëm zeréck ze kommen. D'Ambiance ass sécherlech ëmmer genial, d'Leit si relativ oppen, kann een e bësse socialisen, kënnt och immens gutt z'iessen, d'Musek passt. Jo, d'Wieder spillt och vläit e bësse mat. Mol kucken. Mee am ganze Ganzen ass et en Top Festival. Dat war den Out of the Crowd Festival 2015. Mir si gespaant op déi nächst Editioun vun dësem besonnege Festival.